Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Eu me chamo Kathleen Santos, vou estar iniciando aqui mais um vídeo com vocês. Eu espero muito que vocês gostem. Se você gostar desse tipo de conteúdo, eu já te convido a se inscreve aqui no canal, fica aqui com a gente. E se você for novo inscrito por aqui ou nova inscrita por aqui, seja muito bem-vindo aqui ao nosso canal. É isso, gente, vou estar aqui gravando pra vocês um pouquinho do meu dia, né? Vou estar mostrando pra vocês minha rotina como dona de casa. Eu espero muito que vocês gostem. E é isso, gente, sem enrolação, vamos iniciar o nosso vídeo. O primeiro cômodo que eu vou estar limpando hoje vai ser o banheiro, né? A gente tá precisando. Aí eu já preparei aqui minha misturinha, já botei aqui os produtinhos que eu vou estar usando pra lavar o banheiro, né? Já botei água sanitária, sabão em pó, um bocado de coisa, gente. Aí eu vou estar lavando aqui o banheiro com vocês. To keep it rolling, there's no time to be wasting. I'd just rather move it along. Got both feet but in different waters. I need space more than orders. I'd just rather move it along. I know how you're feeling, 'cause sometimes I do tight. Not tonight, you're gonna hear me. Gon' dance it off goodbye. My love, can we drop this? Our time can't pass us by. This bond makes us stronger just to be together. All I wanna do is crash now when you're spewing facts. Now I know that I am getting better. We know that we can get crazy when some things seem lazy. I know that I am getting better. I know how you're feeling, 'cause sometimes I be tight. Not tonight, you're gonna hear me. Gonna dance it off goodbye. My love, can we drop this? Our time can't pass us by. This bond makes us stronger just to be together. I'm getting better, you getting better. We getting better this time. I'm getting better, you getting better. We getting better this time. I'm getting better, you getting better. We getting better this time. I'm getting better, you getting better. We getting better this time. My love, can we drop this? Our time can't pass us by. This bond makes us stronger just to be together. My love, can we drop this? Our time can't pass us by. This bond makes us stronger just to be together. I love better. Can we drop this? Our time can't pass us by. This bond makes us stronger just to be together. You say that I'm psychotic, but then you like it like that. It's like every time the conversation changes, and I want you right back, right back. You say that I'm hypnotic, and that I caught you like that. It's like every time I walk into the room, you know you want what I have, I have. Turn it on, turn it off. Can't tell if I love you right back. Moving in, moving
heart can only take so much before it falls down and hits the ground. I wanna love you, I'm not allowed, 'cause if I hurt you then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. Oh, I just gotta know, will you be here forever? I gotta know, I gotta know. And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. A gente terminei de lavar o banheiro agora. Que dificuldade pra gravar, né, gente? Lavando o banheiro. Já faz tempo que eu não gravo aqui lavando o banheiro no canal, gente. Lá na outra casa eu quase que não gravava porque o banheiro precisava de uma reforma, sabe? Gente, que dificuldade. O banheiro apertado pra gravar, gente. Ui, terminei agora. Aí só falta agora colocar os tapetes. Eu vou secar ali na estante, vou botar os tapetes nele porque eu lavei os tapetes, tá molhado. Aí daqui a pouco eu boto os tapetes aqui e mostro pra vocês o resultado. Agora eu vou dar uma limpada aqui na minha geladeira. Tá precisando, né? Eu tô aqui mostrando pra vocês. Olha, gente, ela tá assim. Aproveitar que ela tá meio pura, que eu tô precisando fazer umas compras de geladeira. Vou aproveitar, né, e vou dar uma limpada nela aqui que ela tá precisando. It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you,
party foul. Help her out, grab a towel. But they cheered to the governor while the beer wasn't lover. Trust we ain't no amateurs, nah. We got this, rest assured. But when I think out loud, there's always a crowd. Smoking heavy cloud, feeling good right now. People sitting by the wall and they're leaning. Some are lying on the bed, lucid dreaming. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something really special made me think about you, about you, about you, you. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, you. Been on long flights, stayed on strange time. It's a strange time in my life. I took a drive home to clear my mind, and I ended back at your spot for what felt like the millionth time. Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control, I let you in too close. So baby, just go ghost. Now baby, just go ghost. Hey, you called, I let you in and 4 walls. Kept our secrets hidden, eating fruit so forbidden. Kept our secrets safe, cause the temptation, it felt like pure relation. I gave you my attention, but now it's hard to mention. I don't feel a spark when you say my name. Reconnection from separate sections, cause we could meet in the middle with no sense of direction. If it's sun up to sundown, we mess around, we're way too involved now. I never wanted someone to disappear, to disappear, to just get out of here. I never wanted someone to take control. I let you take control, I let you in too close, too close. So baby, just go ghost. Now baby, just go
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love. Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected. On that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight. We were out until midnight, yeah. You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you're in my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love. Even though we're kinda nervous, together we'll be strong. I don't know for sure, all I know. This feels like the sweetest breath of air. Oh yeah, it's amazing. At the same time, how you take my breath away. Oh yeah, can't explain. Ooh. You said, do you wanna go out sometime? You don't have to tell me twice. Oh yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love. Even though we're kinda nervous. It's been 3 days since I've seen you, and I just can't forget, girl, gets worse. I spend all night trying to feel good, trying to forget about you. I can't forget about you. Oh, I can't explain just what you've done to me. Já limpei minha geladeira. Ela se encontra assim, ó. Toda limpinha, limpei por fora também, limpei em cima. Eu mostrei pra vocês, limpei pelos lados dela também. Aí, ela tá assim. Ali tem uma vasilha com carne dentro, é feijão, que eu tirei pra descongelar. Aí já descongelou, botei na geladeira. Aí aqui na porta eu botei alguns limões, todinho. Tem aqui também esse molho de pimenta, alho, minha margarina de 1 kg, meu leite de coco que eu abri e um vaso de água. E é isso, gente. E ali embaixo tem verdura, um pimentão, acho. E é isso, gente. A geladeira tá assim, graças a Deus, limpíssima. É isso, gente. Vou mostrar aqui pra vocês como é que se encontra o banheiro. Acender aqui a luz. Ó, gente, o banheiro tá todo lavadinho, gente. Já coloquei os panos aqui. Molhar aqui um pouquinho, gente, porque eu não sei que é o chão direito. Aí botei o tapete agora. Ficou assim, gente. Ainda vou comprar um kitzinho aqui pro banheiro, que eu tô sem. Os outros que eu tinha, eu joguei tudo fora, gente. Joguei fora. Tava bem estragadinho meus tapetes. Aí eu joguei fora. Aí ficou assim, gente, ó. Lavei o vaso sanitário, botei uma pedra sanitária ali, botei a lixeirinha ali, a piazinha tá assim, o espelho aqui, papel higiênico eu botei ali em cima, daqui a pouco eu boto pra baixo. O box tá assim, todo lavadinho, limpinho, o chão lá também. Aqui, né, ficou assim, eu lavei ali essa parte ali, gente, do vitrô, só que não deu pra mostrar pra vocês.
E aqui ficou as toalhas, né, do banho. Já coloquei aqui no banheiro. E é isso, gente. Banheirinho lavado. Limpo e organizado meu banheiro, cheiroso também. E é isso. Daqui a pouco eu vou botar um tapetezinho ali, né, pra quando a gente sair não molhar muito. E é isso. Todo limpo. Graças a Deus. E é isso, gente. Sentei aqui pra finalizar o vídeo com vocês. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou desse tipo de vídeo, deixa aqui o seu like pra estar ajudando aqui na divulgação do vídeo. E se você for novo ou inscrito e assistiu o vídeo até aqui, eu te convido, se inscreve aqui no canal, fica aqui com a gente. E você que é inscrito aqui no canal, gente, me ajuda a compartilhar esse vídeo com mais pessoas, gente. Compartilhe com alguém, com uma amiga, uma conhecida, gente. Compartilhe esse vídeo. Isso, gente, a gravação do banheiro ficou assim meio escuro, gente, porque eu esqueci de acender a luz do banheiro. E é isso, tudo lavado, tudo organizado aqui. Vou estar fazendo mais algumas coisas aqui em casa e vai ficar pro próximo vídeo, porque esse vídeo já tá no tamanho bom. E é isso, gente, eu vou ficando por aqui e até o nosso próximo vídeo. Tchau!